Suknoha tungmeka tunai kalbashinga tonu hajara hajara hama tamnule angatini elba kata puna tangga pas hamel ini egarong ba kuribanya cover setno sol aman sarongno biasan man afu amon nibo ngena nahas giliat amsaini sesages kami kotor segina faika tai jages ni beba borok nahas no hai hanai saka sangrai kok khalai sidi hake sangnono monlai siwano tamoke amonsa nahas borok no hai hanai saka amo hai ke kaisa soi ke se ang norok bai kok khalai nai norok ni beba yagrani mokol ekhraibai khibinai hake Israel ni oro phanangnai jages ni twipangrok bono hai hanai saka jang bebak Israel amchai rogo twitung rohorrwi sahornani bagwi salni jora rwdi chwng no khorok saphano chubaiya khe chwng sakno bini thani yafarnai twitung rok sol tongmani gabiao sokphaiwi borokni thani saphai khe bebak borok chiriklaiwi kaplaikha tabuk sol khe musukbai khe panthor ni kiphilwi faidorok se tei sol hai hanai songkha tamo wngwi borok kablai borok jages ni borok no saphaimani kwbangma saka sol abono khwnakhe kaitor ni phola bini thani phanra khe phaikha bo belai jolikha bo musuk chwla jorsa nawi abono bophon khe khelawi abono twitung rokni yaktwi bebak Israel amchairokno tlangnani rohorkha tei hai hanai saka sol bai Samuel ni logi thangya borokni musuk chwla bo abo hai khlaijaknai afuru sabrayung tamo khlai alango Israel ni borok belai khe kiui bebak thansa khe ongkhorwi phailaikha sol borok no bejago thumkha aro Israel ni khorok 300,000 tei rwjai khe khorok 30,000 wngkha borok phainai twitung rok no hai hanai saka jages Gilead ni borok no norok abo hai khe sadi khana amo hai sal kutung ni jora norok phiyok jak wngnai twitung rok phaiwi jages rok no saphaikhe borok belai tongthoklaikha hwnkhe jages ni borok nahas no khana chwng sakno nini thani yafarnai hwnkhe nini muchungtwi nwng khlai di hinui saka tei ni salo naitorogo sol bini borok no bodol bwtham khe khakha borok Canaan rokni bathamo phaiwi saldibor wngya sak amon sarokno butharlaikha tei kwthang tongnairok kharwi thangbaikha borokni bisingo khoroknwi suda yakarwi langjakliya hwnkhe Israel ni borok Samuel no hai hanai saka sol de chini bagra wngnai rok yang amorokno butharnani oro tubudi phiaba sol tini khoroksano bo butharjaklak tamni hwnba subrayung tini Israeli rokni phiyokmani sal hinui saka hwnkhe Samuel borokno hai hanai saka paidi chwng Gilgal o thanglaiwi tei waisa sol ni chini bagra hinui saklaiya hwnkhe borok bebak Gilgal o thanglaiwi aro subrayung ni bwskango sol no bagra hinui saklaikha borok aro khakchang yafarlaikha sol tei bebak borok belai khe tongthoklaikha.